Tua lawm. Dhau lub xi ne, ua dhau lub tsav ne. Saib kwv tij sawv daws na. Hnub no ces txog hnub kuv ua hlob xi lub vaj na. No ces tag rau hnub no li lawm. Tam sim no ces lub tom no lub rooj vag na. Tam no tus cab dev yuav tua dev tas lawm. Cov tua tas mas cov tsis tua na. Tua dev lawm. Thej mas, thej mas. Dev koj twb nyiam yuav ntshav. Tuag lawm mas yog koj tsis muab. Yuav si mas, yuav si coj ua rau noj mas. Thaum kiag ntawm tej kab qhov. Tshais sawv ntsuag mas. Saib ntsoov. Cov taub hau, yog lub rooj vag. Los txaj no, saib sawv daws peb tus yawg hlob ces tag mas. Tsev no, nws nyob tau ib lub tsis txom txom nyem tag npaum li no li xwb. Muaj tau ob tug tub tiam sis muaj ib tug tub ces khiav mus nrog neej tsa nyob lawm, muaj ib tug ces nws tau tuag ntej tso tseg no lawm na. Thiab tus tub nyab ces mus khuv Vajtswv tag lawm ces tshuav ib tug yawg hlob xwb ces nws los laus ces nws tau tag sim neej lawm rau hnub tim 5 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019 no lawm na ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws na. Ntawm no na, tus no yog tus aub kws tua zov rooj vag na, ob tug no yog ob tug kws tseem tab tom hlawv nqaij aub. Cov neeg mus saib no yog lub txaj na. Ntawm no lub txaj peb cov Hmoob no tsis yog cov kws ua li no na. Lub txaj thiab ntawm no lub rooj vag na. Lub rooj vag na. Yog li na tus qaib no yog tus coj los tua rau tsoom kwv tij sawv daws, peb yog kwv tij na. No na, ho tus aub pem yog tus kws tua rau yog kws tua txaj no na. Tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws. Tsoom saib sawv daws, tam sim no ces tuaj tog vaj lawm na. Tog vaj lawm ces tog vaj lawm. Tog lub vaj lawm. Tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Ces los tag rau hnub no li lawm. Tag lub txaj na. Yuav tog lub vab no coj mus nce lub txaj nrad tag ces yuav coj mus nram tsev lawm xwb lauj tsoom phooj ywg tsoom saib tsoom kwv tsoom tij sawv daws na. Muaj tib neeg nyob ces niaj hnub tsuas pom koj pom kuv, txoj sia tu nrho lawm ces tsis yog pom lub kauj vab xwb. Coj mus nce txaj lawm na tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Yog tus txaj ne, mej tsis ncig lawm. Ib zaug tso ib zaug saud li, ib zaug tso. Daus kua rau cawv saum ko, daus nqaij cov nplooj ko. Muab ntau rau. Saib sawv daws na, cov no cov kws noj na. Cov cawv ntim, ho cov nqaij, koj daus kiag me lwv, li mus thoob lwv, koj daus kiag mus thoob lwv. Tam sim no ces noj tag haus tag ces rov qab mus lawm. Ib ncig ib zes tias. Noj kawg kiag mas yog me tsis noj na. Noj kawg kiag os. Noj hauv cawv noj hauv cawv li mus. Lawv tus txwj yig mus tseem ncig koj, koj mus kiag koj ntau kiag, tus ntau koj mus kiag. Kiag mas, plaub ncig ncig no. Koj yog tus, yog cov koj peb cov hos tsis yog tus koj ib noj nuav yim los noj nuav. Saib sawv daws, tam sim no ces rau ntsis lawm. Me ntshai nws me koj noj ne. Me ntshai, koj noj los ne. Tag lawm, tag ncig no tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, yuav coj mus nram tsev lawm xwb na. No nqaij aub cov no noj tsis tag, noj tsis taug li no. Nqaij aub noj tsis taug li. Tej tus no noj ces no noj tsis taug, tej tus ces no noj tsis taug ces luam xwb. Tab tom noj haus kev noj kev haus cawv li na. Ob tug tsuas ces peb sawv daws tub txwj tsaw ntim ob tug. Tsis tso los nyias tuav nyias li kuv nyias haus nyias. Ua li ko as. Ob tug laus tuaj nrad, ob tug hluas tuaj pem. Tom no, tom no, tom no lub rooj loog na. Tib pawg nqaij, ob tug hluas noj nqaij sib tag. Lub sij hawm no me li thiab tau noj. Nej cov hluas tseem tab tom ua hluas koj mas me li mus thiab tau noj ho. Me cov hluas nram qab cas li kiag pab me hluas thiab tsis tau noj lawm ces me no nqaij aub me li thiab tau noj aub li. Ob tug laus nram no noj tsis tau, ob tug no sib hlo li. No kiag, tom no. Cawv ib li ntim cawv. Phem noj mas noj yaim. Hab chim, phem noj phem chiv faj lus li. Noj sab tsis chim li. Coj mus Tsev lawm, yuav mus nram hauv tsev lawm, saib sawv daws na. Tiag li lawm. Los lawm, coj los tsev lawm. Coj los ncig qhov cub na, phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Nej ncig txhua txhua lawm tus. Koj pom cov hluas ua mas yog tas li mas txawb koj ho tau coj los tso kiag. Los mej rov qab tso, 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 tsis tau tso, mej rov qab mus hos. Los nte tawg lawm, sawv daws na. Tsam no tsis tso yus xauv mus tsev lawm. Tau tau tau. Ces yus mus tsev lawm, tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws lawm. No ces tas coj tsis no tiag li kuv tsoom tij tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces tsis muaj rov qab los li lawm. Mus lawm tiag lauj. Xa yus xov mus, vaj mus tsev mus nyob teb chaws sib hu li. Mus tsis lawm li as. Coj nyab los no lawm.